สวัสดีครับโอเคก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเว็บบินาร์ในวันนี้นะครับวันนี้นะครับผมณัฐกลจากเทรดทอล์กไทยนะครับจะรับหน้าที่ดูแลห้องในวันนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้นะครับทุกท่านเข้ามาก็อ่าน่าจะกำลังมองหา solution virtualization หรือ cloud solution ในทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับโดยวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาจากทาง Virtuozzo นะครับที่จับมือกันมากับทาง SAS นะครับที่จะมาเล่าเนื้อหาในวันนี้ให้ฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับ ผมขอแนะนำช่องทางในการถามคำถามนะครับ โดยจะมีปุ่ม Q&A ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับ ซึ่งตลอดการบรรยายถ้าท่านมีคำถามนะครับ สามารถส่งคำถามของท่านเข้ามาในช่อง Q&A นะครับและเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเนี่ยทางทีมงานนะครับจะมาตอบคำถามของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าอย่างนั้นพร้อมกันแล้วผมขอส่งต่อให้ทาง SS เอสเอสเริ่มการบรรยายได้เลยครับครับขอบคุณนะครับเอ่อสวัสดีครับทุกท่านสำหรับงานสัมมนาวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อสัมมนาที่เป็นภาษาไทยชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะว่าย้าย VM ออก ทดแทนด้วยเอ่อ VMware Alternative แต่เป็น Alternative ที่เป็น Smarter นั่นหมายความว่าเอ่อจะมีความคุ้มค่ามากกว่านะครับก่อนไปเนื้อหาเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับผมต่อพงศ์นะครับเป็น Business Development Manager ของทางบริษัท SIS ซึ่งเป็นบริษัทดิสติบิวเตอร์ที่นำสินค้า Virtuozzo มาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วเราเป็นผู้แทนจำหน่ายรายเดียวนะครับ เอ่อหัวข้อคร่าวๆนะครับสำหรับการสัมมนาในวันนี้เนี่ยจะประกอบด้วยเอ่อหัวข้อหลักๆอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับแต่เป็นหัวข้อย่อยๆอีกหลากหลายนะฮะซึ่งผมจะ follow ไปตามสเต็ปนะฮะก่อนอื่นก็จะแนะนำนะครับบริษัท SIS กับ Virtuoso คร่าวๆนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบนะฮะ ต่อจากนั้นเราก็จะไปในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโซลูชันของทาง Virtuoso นะครับซึ่งจะประกอบด้วยแพลตฟอร์มที่เป็น Virtualization ไม่ว่าจะเป็นServer Virtualization Storage Virtualization หรือ Network Virtualization นะไปถึงระดับที่เป็น Cloud นะหรือในมุมของ Hyperconverged นะครับจะพูดถึงตัว Storage นะในในแง่มุมต่างๆนะฮะ แล้วก็ Service ที่เป็น Kubernetes นะครับพอไปถึงระดับ Cloud นะฮะเราสามารถทำเรื่อง multi-tenancy ได้นะครับแล้วก็จะมาพูดถึงบริการที่ทำเรื่องการ migrate นะฮะถ้าเกิดเอ่อเรามี Data Center เดิม ซึ่งอาจจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะฮะจากค่ายเดิม หรือเป็น HCI ค่ายเดิม แล้วถ้าเกิดเราสนใจนะฮะเราต้องการเปลี่ยนมาเป็น Virtuoso เนี่ย เรามีบริการอะไรได้บ้างเพื่อช่วยทุกท่านในการไมเกรตนะฮะอ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องการเดโมนะฮะซึ่งเราจะมีการสาธิตแบบไลฟ์ให้ทุกท่านได้เห็นความสามารถของตัว Virtuoso ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีเรื่องข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราคาโปรโมชั่นนะครับซึ่งเป็นราคาพิเศษนะครับสำหรับผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านในวันนี้นะครับ ปิดท้ายเราด้วยปิดท้ายด้วยตัวเอ่อถามตอบนะครับเอ่อซึ่งเราหวังว่านะครับว่าเอ่องานสัมมนาครั้งนี้เนี่ยเราเราจะสามารถเอาโซลูชันของ Virtuoso เนี่ยไปทดแทนนะฮะเอ่อระบบซอฟต์แวร์เดิมที่ทุกท่านใช้งานอยู่นะไม่ว่าจะอยู่ในเอ่อในโหมดไหน จะเป็น end user หรือเป็น reseller ที่เอาโซลูชันไปเรียนนำเสนอกับลูกค้าอีกทีนะฮะเอ่อ ก็ขออนุญาตเริ่มด้วยแนะนำบริษัท SIS นิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า SIS เนี่ยเป็นบริษัทดิสติบิวเตอร์ที่อยู่ในตลาดมานานพอสมควรแล้วนะเราก่อตั้งในปี1992นะฮะปัจจุบันก็อายุกว่า30กว่าปีนะฮะแล้วก็เราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะฮะเป็นบริษัทมหาชนนะฮะเรามีพนักงานมากกว่า800ชีวิตขึ้นไปนะฮะแล้วก็ เป็นดิสติบิวเตอร์รายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เรามีลูกค้าที่เป็นรีเซลเลอร์เป็นพาร์ทเนอร์
มากกว่า 5,000 รายด้วยกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเราเป็นผู้ให้บริการเอ่อ Public Cloud ที่เป็น Local Cloud ในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยอายุของบริษัท30 กว่าปีเนี่ยเราได้รับรางวัลนะครับจากทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนภาคเอ่อองค์กรธุรกิจองค์กรต่างๆนะครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเรานอกจากเราเป็นดิสติบิวเตอร์นะฮะเป็นเอ่อผู้แทนจำหน่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เองแล้วเนี่ยเรายังเป็นผู้ให้บริการคลาวด์ด้วยนะเรามีหน่วยงานธุรกิจหน่วยหนึ่งนะฮะที่เป็นทำเรื่องคลาวด์โดยเฉพาะเลยนะเป็นPublic Cloud นะฮะแล้วก็ให้บริการกับend user นะครับทั่วๆไปนะฮะซึ่งเอ่อเดิมเนี่ย SIS จะเล่าที่มาที่ไปว่าเราก็ใช้สินค้าของเราเองเนี่ยฮะมาทำเซอร์วิสตรงนี้นะฮะเดิมเราก็จะมีใช้ไม่ว่าจะเป็น commercial software นะที่เราต้องเสียค่าไลเซนส์แล้วก็เป็น open source นะครับซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยกันทั้งคู่นะฮะก็คือถ้าเป็นพวก commercial software เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราต้องจ่ายค่าไลเซนส์นะครับแล้วก็ยิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายค่าไลเซนส์หนักมากนะฮะโดยเฉพาะ VMware นะครับราคาขึ้นมาหลายเท่าตัว3-4เท่าตัวซึ่งเรามองเห็นว่ามามันไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันมีแต่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาโซลูชันอื่นแต่พอไปใช้พวก Open Source นะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายตัวซอฟต์แวร์นะครับแต่มันมีค่าใช้จ่ายแฝงนะส่วนใหญ่ก็คือค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลรักษานะเอ่อการจ้างเจ้าหน้าที่ทีมงานนะซึ่ง Open Source ส่วนใหญ่เนี่ยข้อดีมันมีเรื่องเดียวก็คือเราไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องเอ่อค่าใช้จ่ายแฝงนะที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือตัว Operation Expense เนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เยอะขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยหาทางเลือกอื่นที่มันมีความสมดุลกันระหว่างcommercial software กับ open source software นะฮะเราก็มาเจอ Virtuozzo ว่ามันเหมาะนะครับเพราะว่าเอ่อมันทำงานในลักษณะที่เป็นทั้ง commercial ด้วยแล้วก็เป็น open source ด้วยก็คือ Virtuozzo เนี่ย base background มันเนี่ยคือเป็น open source นะฮะแต่เวนเดอร์เขาไปพัฒนาให้มันมีความสามารถที่มีมากขึ้นมีความเสถียรมากขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงนะ แต่ในขณะเดียวกันเราลดเรื่อง OPEX ลงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องจ้างทีมงานใหญ่ๆนะเหมือนกรณีของ Open Source เรามีคนซัพพอร์ตนะมีคนเซอร์วิสให้เพราะว่าถ้าเป็น Open Source แน่นอนครับว่าเราไม่มีเซอร์วิสนะเราต้องขวนขวายแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะแต่พอมันเป็นเอ่อเวนเดอร์ซอฟต์แวร์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถพึ่งพาเวนเดอร์เข้ามาแก้ไขนะเราก็สามารถการันตีเรื่อง อัพไทม์ดาวไทม์ได้นะครับจึงเป็นที่มาที่ไปว่าณปัจจุบันนะครับเราเปลี่ยนนะซอฟต์แวร์ของเราเดิมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Virtuoso ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตอบโจทย์นะครับของเรานะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องความเสถียรเรื่องการใช้งานง่ายนะฮะสามารถขยายได้ง่ายๆนะฮะก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำให้เราได้รับพวก Certify นะพวก Compliance ต่างๆนะครับ คราวนี้เอ่อเนื่องจาก SIS เนี่ยเรามีอีกมุมหนึ่งก็คือมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นดิสติบิวเตอร์จริงๆซึ่งเป็นคอธุรกิจเดิมก็คือซื้อมาขายไปนะดังนั้นเราในฐานะที่ผู้ใช้เนี่ยเอาVirtuoso มาใช้งานในData Center ที่เป็น Cloud Service ของเราแล้วเนี่ยเรายังเอา Virtuoso เนี่ยมาขายให้กับเอ่อ ทั้งรีเซลเลอร์ทั้ง SI ที่สนใจเอา Virtuoso ไปประกอบเป็นโซลูชันของตัวเองนะฮะไป upsell นะฮะหรือไป replace โซลูชันที่เป็น Virtualization เดิมนะฮะซึ่ง Virtuoso ก็ตอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์เหมือนกับกรณีVMware ทุกอย่างเลยนะครับก็คือเราสามารถใช้งานตัว Virtuoso ในแง่มุมของ
traditional server storage ได้ก็คือเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้มี data center ขนาดใหญ่อาจจะมีแค่1 เครื่อง 2 เครื่องแล้วใช้งาน local storage หรือเป็น share storage ผ่านพวกFiber Channel Protocol หรือ iSCSI Protocol NFS Protocol นะฮะที่เป็น share storage ข้างนอกก็ได้หรือทำงานในลักษณะแบบเดียวกับพวก VMware vSAN นะก็คือทำพวก Virtual Storage ก็ได้นะครับแล้วก็มีความสามารถเหมือนกับ NSX เช่นเดียวกับของ VMware เช่นเดียวกันก็คือทำเรื่องNetwork Virtualization นะฮะไปถึงระดับที่เป็น Cloud Service นะฮะอย่างที่เกริ่นไปว่าความสามารถของ Virtuozzo เองเนี่ยทำงานได้ในระดับที่เป็น Public Cloud ได้อยู่แล้วนะฮะสามารถทำงานในลักษณะที่เป็น multi-tenancy นะฮะแยกทรัพยากรแยกระบบ Security Resource ออกจากกันนะฮะดังนั้น Virtuozzo ก็เลยตอบโจทย์ทุกมุมนะครับก็จะเป็นที่มาที่ไปว่าเป็นเป็นเหตุผลนะในการเอา Virtuozzo เนี่ยมาใช้งานในปัจจุบันนะทั้งใน Data Center ของ SIS เองแล้วก็เป็นโซลูชันในการขายของทาง SIS นะครับคราวนี้ลำดับถัดไปเนี่ยผมจะขออนุญาตสลับไปให้ทาง Virtuozzo นะฮะเจ้าหน้าที่ของทาง Virtuozzo นะฮะเป็นคนพรีเซนต์นะครับก็ขออนุญาตทุกท่านนะครับสลับนะฮะการเรียนนำเสนอนะครับโดยคุณอาเมดอัมนีนะซึ่งเป็น President of APJ Sales and Global Business Development ของทาง Virtuozzo นะครับ Honor guests, it is my great pleasure to introduce our distinguished speaker who will present Virtuozzo, the company and its innovative solution. Please give us a warm welcome to Kun Ahmed Amni, Vice President of ABJ Sales and Global Business Development to introduce Virtuozzo Company and the Virtuozzo Hybrid Infrastructure Solution. Kun Ahmed, it is all your. Please take us through the presentation. Thank you. Thanks, Taupong, for the first words. Thank you, everyone, for joining us. Thailand is a very important country for us in Asia Pacific and Japan. As Taupong was saying, my name is Ahmed. I am based in Singapore. I come regularly to Thailand to meet SIS team and our partners there. And the goal is to present you the company, see and show you what we are doing and what we are providing for the companies that are seeking for an alternative solution that provides a cloud stack. So first I would be starting with presenting Virtuozzo and then what we do, how we do it, what is our mission, and then Debjit, our solution architect, will be showing you the solution with a full demo of what we propose. So Virtuozzo is a European company. So our headquarters is in Switzerland. We have been founded in Singapore 25 years ago, but now our headquarters are in Switzerland. But we have offices in Asia Pacific. So maybe you didn't know about us till now because we were preparing the field to work with you. So we wanted to create. Can you go to all the slides, Taupong, please? So we wanted to create all the channel and work with all the channel that. No, next one. Yeah, just click on next. Oh, yeah, good. So as I was saying, we have offices in Singapore, Japan, and Malaysia. We have created all our operations in Malaysia. So this is why it took us a bit of time to come to the market, because we understood that before coming to you, we need to have all the operations based in the region and not support you from Europe or do the professional services from Europe. We need to make it always in the same way you are consuming technology. So we needed to work and find the local channel partners who would be working with us. And here we have SIS Thailand, the best distributor available in the market, providing cloud services based on Virtuozzo solution, but also providing the software to a subset of MSPs and system integrators that are providing solutions
you as an end users. We have a solid alternative solution to VMware that brings simplicity, the features that are enterprise needed, but no vendor lock-in. Our solution, and Debjit will explain it better, our solution is based on open standards. We decided to go that route, building a commercial solution based on open standards so that it brings you a no vendor lock-in to when you want to use the solution. So it's easy to get in Virtuozzo, but if you're not happy with Virtuozzo and you want to go out, we are not locking you into our solution, right? Can you press next? So we are not a new ones in the business. We are in the business since 24 years now. We were mostly working with the hosting service providers who were selling VPS or VMs to the SMB market. And we started building our new cloud solution 10 years ago, where we started working with MSPs and CSPs to provide hosted private clouds, to provide private clouds. And then after a massive success and the VMware situation that happened, we started seeing 2 years, 3 years now, system integrators and MSPs who are deploying our solution into the end users' premises. So 700 channel partners worldwide consists of hosting providers, cloud service providers and managed service providers, and system integrators that are serving small and medium enterprise and also serving enterprises. Can you, yeah. So we are doing business in 87 countries. Thailand is a very important country for us. It's what we call a focus country. We will start from October having people on the ground that are Virtuozzo employees that will be working with you guys in order to see how we can help you better. And as I was saying, so 3 vectors that we work with. So there is hosting and ISP services who wants to provide small virtual private server and hosting solutions to the market. We work also with local cloud service providers who want to provide infrastructure as a service and platform as a service solutions to the market. It can be a virtual private cloud, it can be Kubernetes as a service, it can be S3 as a service, it can be storage as a service. So giving like a full cloud stack platform to all these cloud service providers to provide the solutions, and also working with MSPs, managed service providers, and system integrators to give a full private cloud solution to enterprise and small and medium enterprise who want to have their clouds running in their data centers. As you know it better than myself, there are 3 pillars when you want to build your own cloud or your own private cloud. Either you are a hoster, or you are a cloud service provider, or you are a managed service provider, a system integrator providing it to an enterprise or small and medium enterprise. There is sovereignty. Data should be in the country. It's very important now. Every single place in the world is now building kind of data regulation that needs to be filled and fulfilled by respected by the software vendors and providers. There is a performance, so we need to have like a performance solution that is secure, that gives the right features, that gives the right possibility to use the right hardware, the newest hardware, no lock-in from a hardware perspective. I want to work with the hardware provider of my choice. I will just use the hardware provider of my choice. No need to check part number, whatever. So it should be performant and flexible. And in the center of both of them, in the center of sovereignty and performance, there is the cost component that is very, very important, where profitability for each business should be important. So either you as an enterprise or a small medium enterprise hosting your applications in your private cloud, in your data center, you need to be profitable. So this cloud should be running in a way where cost is not high from your revenue as a company. And also for the channel partners, it should be like profitability in the center. So cost should be as well very good from that side. And we see the issues that came with the VMware situation where prices just have been multiplied by 3 or 5. So you found yourself in the situation of you are locked in, and you are having the problem of five times more expensive. So we are here to bring you this solution that is
giving sovereignty, performance, with the cost component being in the center of the story. How do we enable true data sovereignty? First thing is we are a European company, as I was saying, so we are 100% GDPR compliant. By being 100% GDPR compliant, and we know that GDPR is the highest data regulation framework available in the world, so your data is in full sovereign mode. It's a software. You deploy it wherever you want on the hardware of you want. It's not a cloud solution or a SaaS solution running on some data center. So you have like the full software, you install it on the hardware of your choice within the data center of your choice. There is no hidden dependency. We don't ask you to run it on some hardware or hyperscaler, or that like you run it. We are hardware agnostic. You run it wherever you want. And for the cloud service providers, if we have from the audience people who are working for cloud service providers, we are enabling as well if you want to have a regional cloud independence. So you can, if you want to compete with AWS, or if you want to compete with Microsoft Azure and you want to build like SIS, your own cloud, you can use the solution to build your own independent cloud for the market and then start delivering solutions to the market. Next one. So this is what you can do with our solution. It's a full stack cloud, as I was saying. One of the, so it can do, of course, virtualization or infrastructure service. So you can do everything based on our solution. It supports as well Kubernetes, no hidden cost. You don't need to pay for it. Our solution is not modular. You would be having it. You can deploy your Kubernetes clusters and do your native Kubernetes applications. Database automation. We have in our solution, if you choose to use it in an HCI mode, meaning compute, networking, and our storage, we have S3 storage designed and integrated by default. So you have block storage, NFS, SMB, and S3 storage in one solution with high-end compute. And our S3 storage is very, very performant, very, very fast. So you have a better 6x better price to performance than any solution that is available in the market. And then if you are a hoster, you can provide like DevOps solutions or WordPress as a service or any kind of type of hosting that you would like to provide. Next one. So today we will be focusing on our solution called Virtuozzo Hybrid Infrastructure. And this is the architecture of our solution. As I was saying, we decided to build it on open standard. So our solution from an orchestration perspective is built on OpenStack, but we did a lot of optimization into OpenStack to make it a commercial solution that is with features, that is bringing all the enterprise features that any one of you need or your customers, and with a KVM hypervisor. So our hypervisor is KVM, of course, tuned KVM to be very performant. We have 3 times better performance than vanilla KVM, and also orchestration and multi-tenancy is based on OpenStack. Our solution comes with multi-tenancy by default. No need to buy anything to have like multi-tenancy. So if you are an enterprise and you want to build a private cloud where you do it a la AWS, Azure, where you give self-service portals to the business units and then you keep the administration portal within the IT team, or if you are a service provider as well, needing multi-tenancy, so it's built by default. Major features that you have, so you have compute, of course, you have Kubernetes, you have our software-defined storage if you decide to use it, but you can use external storage if you wish. We can support iSCSI, Fiber Channel, NFS, any software, any storage that supports OpenStack. We have all the APIs that are needed, and you can do it from our solution, and Debjit will show it later. You have a backup solution that is integrated to our. It's a simple backup feature where when you need to backup volumes and you don't need like high-end advanced backup features, it's integrated in the solution. No need to pay for it. You can do your volume backups. Load balancer integrated, VPN integrated in the solution. As I was saying,
orchestration, software-defined network, and multi-tenancy is using OpenStack. You have a Prometheus Grafana that is integrated in the solution, a zero downtime updates. It's very easy, and you will see it. Our solution, we did a lots of optimization from a user experience perspective to make it the best user experience that you can have. So from an updates perspective, we made the update process very easy to allow you to be always on the latest version. Our main goal is to make our user experience an iPhone user experience. So we need to make it like easy, very easy to update, very easy to use, very easy to find yourself, very easy to find yourself as an administrator. But also we enable you to have a 40% lower TCO than whatever you're using today, right? So there is, as I was saying, there is this cost component that is very important that all of you or some of you are suffering now with all the changes that are happening in the market, and we are here to help you to change all of this. Of course, we have support, and as I was saying, maybe you didn't hear about us till now because we were set up in our support and operations team in Asia Pacific. So we have a team that is based in Malaysia, that is in the same time zone, 24 out of 7 support. So everything is settled and managed from that side. Also important to know as well is that we support both type of licensing. We support subscription and perpetual. I know that many of the solution vendors are not giving perpetual option anymore. We can propose a perpetual option as well. Thank you คุณอาเมด Pleasure. Yeah. ก็อย่างที่คุณอาเมดกล่าวไปนะครับว่า Virtuozzo เนี่ยก็จะ คุ้มค่านะครับมากกว่านะครับในการทำเรื่องvirtualization นะครับอย่างที่แกเกริ่นไปนะครับว่าเราสามารถ deploy ได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์โดยที่ไม่มีดาวน์ไทม์นะครับอัปเดตโดยที่ทำแบบง่ายๆนะครับ VM ทุกตัวไม่มีดาวนะแล้วก็บวกด้วยความสามารถแบบเดียวกับพวก private cloud หรือ public cloud ก็คือมีเซอร์วิสต่างๆนะครับคราวนี้เวลาถ้าเราสนใจใช้งานตัว Virtuozzo เนี่ยเราสามารถ deploy ในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับอย่างที่ผมเรียนเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราสามารถทำงานในลักษณะที่เป็นรูปแบบเดิมนะครับที่มีแค่เซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวนะครับหรือเป็นเซิร์ฟเวอร์บวก storage ที่เป็น external storage นะครับแบบนี้ก็ได้นะก็คือเป็นลักษณะที่เป็น compute อย่างเดียวนะครับหรือเรา deploy นะครับเป็นในลักษณะที่เป็น cluster นะครับขั้นต่ำมี3โหนดนะครับแล้วก็ทั้ง3โหนดเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนstorage pool นะฮะก็คือให้บริการทางด้าน storage นะฮะผ่านโปรโตคอลไม่ว่าจะเป็นพวก iSCSI ที่เป็นบล็อกนะฮะหรือ Object Storage ที่เป็น S3 compatible นะหรือพวกไฟล์แชร์ที่เป็น NFS ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นลักษณะที่เป็น HCI นะฮะก็คือรวมทั้ง Compute และ Storage นะฮะรวมอยู่ในตัวถังเดียวกันนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะมีความนิยมกับสถานการณ์ณปัจจุบันเพราะว่าเวลาเราบริหารจัดการเราไม่อยากจะไปแยกนะแยกว่าส่วนหนึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนหนึ่งเป็น Storage นะฮะแล้วก็เวลาเราขยายระบบเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเพิ่มโหนดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือการเพิ่มทั้งเซิร์ฟเวอร์ก็คือ Compute และ Storage ลงไปพร้อมๆกันนะครับworkload ต่างๆที่รันอยู่บนตัว HCI นะครับก็สามารถขยายได้ไม่จำกัดด้วยนะครับเพราะว่าคัสเตอร์ของ Virtuozzo เองเนี่ยจะมีมากกว่านะฮะคู่แข่งในตลาดนะไม่ว่าจะเป็น VMware หรือ HCI รายอื่นก็แล้วแต่นะเพราะว่าความสามารถของ Virtuozzo เนี่ยขยายServer Node หรือตัว HCI Node เนี่ยได้หลายร้อยโหนดใน Data Center นะครับพอเรา deploy เป็นลักษณะเป็น hyper converged ก็แน่นอนครับว่าจะได้ข้อดีตรงที่ว่าเราจะลดเรื่อง overhead ลงนะลดเรื่องภาระของการดูแล
จากทีมงานที่ต้องแยกออกมาเป็นส่วนๆไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนที่เป็น storage ส่วนที่เป็นเน็ตเวิร์กอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ทำให้การใช้งานตัวฮาร์ดแวร์คุ้มค่ามากกว่าเดิมเพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยมันสามารถให้บริการได้ทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์และ storage ในตัวเดียวกันนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องเอ่อกำลังไฟฟ้านะครับเรื่องแอร์เรื่องพื้นที่ในการจัดวางก็จะลดลงนะฮะเรื่อง OPEX ต่างๆนะฮะในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเกิดบางท่านเคยใช้งาน HCI อยู่ก็จะมีข้อกังวลว่าเอ๊ะพอไปใช้ HCI เนี่ยการทำเรื่อง Data Protection เนี่ยมันจะใช้ Storage ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเวลามันเขียนข้อมูลมันต้องเขียนข้อมูลซ้ำ2ชุดบ้าง3ชุดบ้างนะครับแล้วมันมีวิธีการยังไงที่จะลดเรื่องusage เรื่องการใช้ storage นี้ลดลงนะฮะก็คือข้อมูลที่มัน protect เนี่ยการเขียนข้อมูลซ้ำชุดที่2หรือชุดที่3เนี่ยให้มันมีขนาดที่ลดลงได้ไหมนะฮะ Virtuozzo ก็สามารถตอบโจทย์ลักษณะแบบนี้นะเพราะว่าเขาก็มีเทคโนโลยีนะฮะในการทำให้ลดนะฮะoverhead ของพวกการทำเรื่อง data protection นะฮะด้วยเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า erasure coding นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าพวกการเขียนข้อมูลซ้ำกันนะ2 ชุดหรือ3 ชุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าพวก rate technology ด้วยนะครับเพราะว่าในกรณีของ rate technology แน่นอนครับว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะแต่จะไปเปลืองพวกรีสอร์ททางด้านพวกคอมพิวมากกว่านะแล้วก็มันต้องเสียเวลาในการประมวลผลนะในการกู้คืนจากพวก parity bit พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้น erasure coding ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับในขณะเดียวกันพวกTCO นะฮะพวก total cost ownership นะอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ทางคุณอาเมดเกริ่นไปนะครับว่าเราสามารถใช้งานพวกserver storage เนี่ยกับเอ่อ data center เดิมนะเราไม่จำเป็นต้องยกชุดเดิมนะแล้วเปลี่ยนมาเป็นชุดใหม่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็น Virtuozzo เนี่ยเรายังสามารถใช้งานนะฮาร์ดแวร์เดิมได้ storage เดิมได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราขึ้นคลัสเตอร์ใหม่ใช้ฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ deploy เป็นลักษณะเป็น HCI นะฮะเราไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อฮาร์ดแวร์ที่เป็นพวก appliance เหมือนกับพวก HCI บางยี่ห้อซึ่งมีราคาแพงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น vendor lock in นะฮะก็คือเราซื้อยี่ห้อนั้นมาแล้วเราก็ต้องใช้ยี่ห้อนั้นต่อไปเรื่อยๆนะเราไปปรับเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นที่มันมีราคาที่ถูกลงสเปคที่มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยก็ลำบากแล้วนะแต่ Virtuozzo ไม่ใช่นะ Virtuozzo เนี่ยไม่มีฮาร์ดแวร์ vendor lock in นะครับเราไม่จำเป็นว่าต้องไปใช้ยี่ห้อใดโดยเฉพาะโมเดลใดโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง storage นะเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็เรื่องพื้นที่การจัดเก็บนะเรื่อง power ต่างๆเนี่ยก็จะต่ำกว่านะ HCI เจ้าอื่นนะครับในขณะเดียวกันเวลาเราใช้งานพวก erasure coding นะมีการเขียนข้อมูลนะแล้วถ้าเกิดเรามี VM ตัวไหนที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็น VM ที่ไม่สำคัญนะเราอาจจะไม่ protect ข้อมูลก็ได้นะก็คือไม่มีการปกป้องข้อมูลอย่างเช่นพวก test VM นะพวก test VM เนี่ยปกติแล้วเราอาจจะสร้างขึ้นมาชั่วขณะนะตอนตอนเช้าสร้างเพื่อมาเทสอะไรสักอย่างนะแต่ตอนเย็นอาจจะต้องลบทิ้งแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับลักษณะแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำเรื่อง data protection ไม่ต้อง on ไอ้ส่วนที่เป็น replication การเขียนข้อมูลซ้ำหรือการทำเรื่อง erasure coding นะฮะเราสามารถตั้งpolicy ตั้งนโยบายได้เลยนะครับว่า VM ตัวนั้นนะไม่มีการทำ protect ข้อมูลนะนั่นหมายความว่าเอ่อเราก็จะไม่เปลืองพื้นที่แล้วก็อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับโซลูชันของ Virtuozzo ก็คือถ้าเทียบเคียงกับHCI ยี่ห้ออื่นในตลาดนะส่วนใหญ่เขาจะคิดเป็นลักษณะที่เป็นไลเซนส์ที่เราเรียกว่าเป็น raw capacity นะครับซึ่ง raw capacity เนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องบวกด้วยการทำเรื่อง data protection ก็คือทำเรื่อง RF บ้างการเขียนข้อมูลซ้ำบ้างถ้าเราเขียน2ชุดนั่นหมายความว่าเราก็ต้องเติมพื้นที่เพิ่มอีกเท่าตัวให้กับการทำเรื่อง data protection ด้วยเขียน3ชุดก็ต้องเพิ่มเป็น
3 เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อราคาก็จะของไอ้ตัวไลเซนส์ของตัว storage ก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับแต่กรณีของ Virtuozzo เราคิดไลเซนส์เป็นลักษณะเป็น usable capacity นะนั่นหมายความว่าเราไปใช้งาน data protection ที่เป็น RF2 เขียนข้อมูลซ้ำกัน 2 ชุด RF3 เขียนข้อมูลซ้ำกัน 3 ชุด เราไม่ได้บวกส่วนที่เป็น overhead ของการทำเรื่อง data protection เลยนะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเรื่องไลเซนส์ของตัว storage ในมุมของ HCI ของ Virtuozzo ก็จะถูกกว่านะครับของHCI ทุกเจ้าในตลาดนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะแพลตฟอร์มของเราอย่างที่ผมเรียนเกริ่นไปว่าเราสามารถทำในระดับที่เป็นคลาวด์ได้เลยเป็น private cloud เป็น public cloud ได้นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่อุปกรณ์นะฮะฮาร์ดแวร์ตรงจุดไหนพังเสียหายนะครับพังเนื่องจากโหนดมีปัญหาดิสมีปัญหาเน็ตเวิร์กมีปัญหามันสามารถซ่อมแซมข้อมูลด้วยตัวมันเองได้เลยนะฮะมีความสามารถในการทำเรื่อง multi tiering นะฮะการแยกจัดข้อมูลให้มันเหมาะสมถ้าเกิด storage ของเราเป็นไฮบริดนะมีบางส่วนเป็นฮาร์ดดิสก์บางส่วนเป็น SSD นะฮะเขาจะจัดเรียงข้อมูลให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับทำเรื่อง snapshot ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเรียนเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ storage ของตัว Virtuoso เนี่ยเราสามารถให้บริการได้หลากหลายรูปแบบนะถ้าเกิดเราใช้งานเป็นลักษณะที่เป็น HCI นะฮะเราสามารถให้คลัสเตอร์ของตัว Virtuoso เนี่ยให้เป็นบริการของพวก Object Storage ที่ Compact กับ S3 ของ AWS ก็ได้นะเอาไปใช้งานกับงาน Analytics นะเก็บข้อมูลที่มีความสำคัญนะทำเรื่องaccess ข้อมูลทำเรื่อง backup ทำเรื่อง data share อะไรต่างๆได้นะแล้วก็ขยายได้ไม่จำกัดนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีงาน VM นะครับแล้วมีการใช้งานพวก database นะฮะซึ่งต้องการ storage ในลักษณะที่เป็น iSCSI ที่เป็น block storage นะฮะ Virtuoso ก็สามารถให้บริการในลักษณะที่เป็น iSCSI block storage ได้นะแล้วก็อย่างที่ผมเรียนเกินไปเมื่อสักครู่ถ้าเรา deploy ในลักษณะที่เป็น non HCI ก็คือไปใช้ external storage ข้างนอก Virtuoso ก็สามารถให้บริการที่เป็น non HCI ได้เช่นเดียวกันนะโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายส่วนที่เป็นcapacity ของตัวstorage ที่เราใช้งานภายนอกด้วยนะครับในมุมของไฟล์แชร์ก็เช่นเดียวกันนะตัวไฟล์เซอร์วิสของตัว Virtuoso นะครับเขาสามารถให้บริการเป็นลักษณะเป็นไฟล์แชร์ได้ด้วยนะแล้วก็เป็นลักษณะการทำเรื่อง Scale out แบบไฟล์แชร์นะขยายได้เป็นระดับที่เป็นเพตาไบต์นะกรณี S3 นะครับ S3 compatible ของทาง Virtuoso ที่ให้บริการได้เนี่ยจะมี performance ค่อนข้างสูงมากนะดังนั้นเราสามารถเอาไปใช้งานกับงานเรื่อง Analytics ได้เลยนะอย่างเช่นไปใช้งานกับพวก Vertica นะฮะหรือพวกTensorFlow นะทำเรื่องงาน AI อะไรต่างๆนะเรื่องการสเกลนะอย่างที่ผมเรียนเกินไปเมื่อสักครู่นะพอเป็นคลัสเตอร์ของตัว S3 Service ของตัว Virtuoso เนี่ยเขาสามารถขยายได้ระดับที่เป็นเพตาไบต์นะต่อคลัสเตอร์ได้เลยนะเอ่องานลักษณะแบบนี้ก็จะเหมาะกับงานเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่เป็นพวกข้อมูลที่เป็นพวกมัลติมีเดียก็ได้นะครับอย่างเช่นการเก็บเรื่องแบ็กอัพนะครับหรือพวกวิดีโอมีเดียนะพวกฟิล์มเอ็กซเรย์นะพวกนี้สามารถใช้งานพวก S3 compatible storage ของทาง Virtuoso ได้เลยนะแล้วก็ด้วยค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นโซลูชันของทาง Virtuoso ที่เบสโดยพื้นฐานที่เป็น Open Source อยู่แล้วนะดังนั้นค่าใช้จ่ายก็เลยจะต่ำกว่าคู่แข่งที่เขาเป็นลักษณะ proprietary นะเอ่เป็น commercial license 100%นะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราต้องการทำเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะทำเรื่อง security ในการ access ข้อมูลไปใน bucket หรือถังข้อมูลของตัว S3 ของตัว Virtuoso เองเนี่ยก็สามารถตั้งกำหนด policy ตั้งนโยบายต่างๆนะอย่างเช่นการทำเรื่องACL Access Control List นะครับว่าจะอนุญาตนะให้แอปพลิเคชันอะไรให้ User คนไหน Access เข้ามาในระบบได้นะ
ทำ audit log นะฮะทำเรื่อง object log นะฮะป้องกันพวก ransomware นะครับทำเรื่อง object versioning ได้นะฮะก็คือย้อนถอยหลังของข้อมูลในระดับที่เราสามารถกำหนดได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาเท่าใดนะฮะ ในขณะเดียวกันคลัสเตอร์ของตัว Virtuozzo เองเนี่ยมีความสามารถในการทำเรื่อง Kubernetes Cluster ก็คือทำเรื่อง deploy พวก Kubernetes Container Service นะฮะมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Certify กับKubernetes Standard ด้วยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเทียบเคียงกับ HCI บางยี่ห้อนะบางยี่ห้อเขาจะมีเซอร์วิสพวก Kubernetes เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะแต่กรณีเอ่อ Virtuoso เนี่ยจะเป็น all in one เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น compute storage network นะฮะKubernetes cluster นะฮะmulti-tenancy นะครับงาน AI อะไรต่างๆ มัน all in one ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเวลาทำscale นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่พอร์ตของ Kubernetes มันเต็มนะเต็มประสิทธิภาพไปแล้วนะรีซอสมันลดลงแล้วเนี่ยเราสามารถตั้ง policy ได้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี workload ถึงระดับที่กำหนดนะฮะให้มันทำเรื่อง scale ทั้ง scale up และ scale out ให้โดยอัตโนมัตินะครับขึ้นอยู่กับว่านโยบายของเราเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะแล้วก็ไปใช้งานกับพวก persistent storage ได้นะฮะทำงานร่วมกับพวกvirtual network ของทาง Virtuoso เองที่ทำเรื่อง load balancing ได้นะครับในขณะเดียวกันเรื่อง control plane นะพวก management plane ต่างๆเนี่ยก็เป็น HA นะฮะดังนั้นจุดใดจุดหนึ่งในระบบฮาร์ดแวร์จุดใดจุดหนึ่งนะฮะอุปกรณ์ใดเสียหายไปนะฮะระบบของ Virtuoso ก็สามารถให้บริการได้ต่อเนื่องไม่มีการดาวน์ระบบนะครับที่สำคัญก็คือมันสามารถอินทิเกรตกับพวก Prometheus หรือ Grafana ซึ่งเป็นพวกmonitoring software นะซึ่งนิยมใช้งานในปัจจุบันนะอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะเราไม่ต้องไปเสียเวลาติดตั้งอะไรทั้งสิ้นนะทั้ง Kubernetes ทั้ง Prometheus ทั้ง Grafana เตรียมมาให้เรียบร้อยอยู่ในแพ็กเกจของตัว Virtuoso เรียบร้อยแล้วเรามีหน้าที่คลิก on มันขึ้นมาอย่างเดียวเปิดใช้งานอย่างเดียวนะครับแล้วก็เวลาถ้าเกิดเราต้องการทำเรื่อง Backup ทำเรื่อง DR นะครับกับงานเรื่อง Kubernetes Service เราสามารถไป connect กับพวก third party software vendor ไม่ว่าจะเป็น Trelio นะครับหรือ Velero ได้นะครับกรณีที่เป็น multi tenancy นะฮะเกิดเราต้องการcluster ของเรา data center ของเราทำงานเหมือนพวก private cloud หรือ public cloud นะครับแน่นอนครับว่าส่วนนี้มันคือการทำเรื่อง multi tenancy นะครับให้ end user ให้project member เนี่ยเข้ามาใช้งานของเขาเองเป็นลักษณะที่เป็น self service โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแอดมินนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมี security ที่ครอบคลุมนะครับไม่ใช่ว่าเปิด security จาก data center เหมือนกับแอดมินดูแลอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้น Virtuoso เนี่ยจะให้บริการเหมือนกับ Public Cloud เลยก็คือสามารถให้บริการเป็นลักษณะเป็น Self Service ให้กับโปรเจกต์ Member นะครับหรือองค์กรไหนที่ต้องการใช้รีสอร์ทของตัวเองนะ Security ขาดออกจากกันนะฮะไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันนะฮะผ่านพวก policy ที่เป็นนโยบาย access ที่เป็น role based access นะฮะว่าใครเป็น member ใครเป็นสมาชิกขององค์กรนั้นนะครับสามารถให้บริการในระดับที่เป็นโดเมนก็ได้หรือเป็น project base ก็ได้นะครับแล้วก็แตกย่อยในลักษในลักษณะที่เป็น member ได้ด้วยนะครับว่าเขามีสิทธิ์ในการ access ทรัพยากรตรงส่วนนั้นใน workload นั้นถึงระดับไหนนะครับหน้าจอของการทำบริหารจัดการเรื่อง multi tenancy ก็แยกขาดออกจากกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น self service ของ end user นะครับพอล็อกอินเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเห็นรีสอร์ทของเขาเองเห็น workload ของเขาโดยเฉพาะเลยนะขาดออกจากกันนะครับไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะแล้วก็ผ่านการทำเรื่องนโยบายเรื่อง role based access control อย่างที่ผมเรียนเกินไปเมื่อสักครู่นะครับ คราวนี้พวก third party software vendor ที่สามารถให้บริการทำงานร่วมกับทาง Virtuoso ได้เนี่ยมีหลากหลายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
รายดังในตลาดที่เป็น Public Cloud ส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องการทำเรื่อง Backup DR นะฮะทำเรื่อง Cloud Management ทำเรื่อง Data Analytics ผมเรียนยกตัวอย่างเช่นถ้าทำเรื่อง Backup เนี่ยก็จะมีพวก Aconis นะครับพวก Commvault อะไรต่างๆนะฮะ Cloud Management Platform อย่างเช่นพวก Hostbuild นะฮะเอ่อ Feli Fred.io นะครับหรือพวกงานพวก Data Analytics อย่างเช่นพวก Vertica ของทาง OpenText นะพวก Storage อย่างเช่นพวก Pure Storage นะ Pure Storage เนี่ยก็จะเป็น use case ที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราสามารถใช้งานที่เป็นลักษณะเป็น traditional server storage ได้นะพวก storage ที่เป็นระดับที่เป็น enterprise เนี่ยเราสามารถใช้งานอย่างเช่นพวก Pure Storage พวก Net App เนี่ยได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเราไปใช้งานกับพวกstorage ที่เอ่อไม่ได้อยู่ในในระดับที่เป็น enterprise class นะอย่างเช่นใช้งานในเกรดที่รองลงมา อย่างเช่นพวกแบรนด์ของไต้หวันแบรนด์ของจีนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ก็ยังสามารถใช้งานกับ Virtuozzo ได้ผ่านโปรโตคอลมาตรฐานนะฮะ Virtuozzo ไม่เกี่ยงนะจะไปใช้งานกับยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้มันเป็นมาตรฐานโปรโตคอลที่เป็นสแตนดาร์ดแค่นั้นเองนะครับคราวนี้ถ้าเกิดทุกท่านสนใจนะรับฟังมาสนใจว่าเอ๊ะอยากจะเอา Virtuoso ไปใช้งานในองค์กรของท่านเองหรือเอาโซลูชันของ Virtuoso ไปประกอบเป็นโซลูชันที่เสนอให้กับทางลูกค้าในมุมของที่เป็น SI เป็น Reseller เนี่ยคราวนี้ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนจากแพลตฟอร์มหนึ่งมาเป็น Virtuoso เนี่ยมันจะยุ่งยากสลับซับซ้อนมีค่าใช้จ่ายมีดาวน์ไทม์ไหมต้องไปเตรียมคนที่มีtechnical skill เตรียมพร้อมกับงานของ Virtuoso ไหมอันนี้ผมจะเรียนนะครับว่าไม่ต้องกังวลครับนะฮะมันไม่เหมือนกับการย้ายแพลตฟอร์มอย่างสมัยก่อนที่เราย้ายจากพวกphysical server มาเป็น VM นะณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถย้ายกันได้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็น VM ด้วยกันแต่ถึงแม้นะครับถ้าเกิดdata center ของเรายังเป็นรูปแบบเดิมที่เป็นserver storage ที่เป็น physical server อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเรามีให้บริการเรื่องการทำเรื่อง migration นะฮะย้ายระบบได้อยู่นะไม่ว่าจะเป็น physical เป็น VM เดิมเป็นHCI เจ้าเดิมนะฮะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเรามี tools ที่หลากหลายนะอย่างที่ผมเรียนเกินไปนะว่า third party software vendor ที่ทำงานร่วมกับ Virtuoso เนี่ยมีหลากหลายนะฮะยี่ห้อนะฮะเราจะไปใช้ tools ของยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่ถนัดนะหรือถ้าไม่อยากเลือกเองนะฮะซื้อบริการจากทาง SIS หรือทาง Virtuoso เราก็มีบริการทำเรื่อง migrate ให้ได้นะครับแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเอ่อทำเรื่อง Project Meeting นะทำเรื่อง Planning นะครับทำเรื่อง POC นะฮะหลังจากย้ายไปแล้วทำเรื่อง Training ด้วยนะฮะแล้วก็ทำเรื่อง Document ต่างๆพวกเนี้ยเราสามารถเป็นลักษณะเสนอเป็น Total Solution ให้กับทางลูกค้าได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือเราจะเอ่อสาธิตการทำงานของตัว Virtuoso นะฮะให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการสาธิตการทำงานคร่าวๆของ Virtuoso จากทางคุณเดฟจิตจักราบอตี้นะฮะซึ่งเป็นPrincipal Cloud Architect APAC ของทาง Virtuoso ครับ Um, Now we come to an important part of our programs. It is my pleasure to introduce our next speaker, who will provide a brief demonstration of Virtuoso Hybrid Infrastructure. Please give your warm welcome to Kun Devjit Chakraborty, Principal Cloud Architect, APAC. Kun Devjit, it's all yours. Please take us through the demonstration. Thank you, Topong. Thanks a lot for introducing us and also for the elaborate presentation. And hope everybody is enjoying it. And I'm trying to share my screen. So hold on a sec.
Can you see my screen visible? Or Ahmed, can you see my screen with no? Not yet. Yes, we can see Yeah, your we can see screen. the screen. Oh, is that okay? Ahmed. Okay, sorry. I thought I did something mistake. Okay, great. So as Topong has given you in details that we do support multi-tenancy, and it also have all the capability of managing it from the central administration control. I'm going to introduce you to two main building block of this environment, and you saw that in the building block diagram also, that it has a built-in admin panel as well as a built-in self-service portal. So the environment is basically our demo environment. It's hosted in Vegas. And if I want to introduce you the environment, this is basically a 3-node cluster, right? And this is in the main admin panel where you can look it. But let me start it with a much simpler one, which is the end user portal, which is our self-service portal. And that actually starts with a basic dashboard, because a user would only need to understand the resources and the availability of their environment. So they can see what is the current CPU utilization, how much has been given to them, how much they have utilized, and how much is still available. So as the RAM, floating IPs, and the storage spaces. And it can also see the utilization pattern of the virtual machines that are running in that environment. And among those VMs, which all are the highest utilization ones. Now with this is basically a demo user, and this doesn't have any administrative right in the environment. This is how we normally give access to a self-service user. So when they log in, they can see this dashboard, and if they want to consume anything, they click here on the compute, and then they see everything coming up over here as a menu driven option. So for any user to log in, it comes to the virtual machine at the very beginning. So the user can go and click into the plus create virtual machine, right? As you can see here, the plus sign plus create virtual machine. This is when they need to create a new virtual machine. If it is anything to do with the existing virtual machine, then they just click on the existing virtual machine, and they can have all the details like what all is the name, which image it is running, what is the volume, what kind of size it is, if CPU and memory hot plugging is enabled or not, which network interface it is connecting to. And if they want to connect to the console of that particular VM, they can actually go click to the console. It can do the reboot, shutdown, hard reboot, power off, and the other things, for example, downloading the console log, and also making it into the rescue mode. So as you can see, this console is actually loading now. Since it's in Vegas, at times with my video and all is on, it may take little more time, but when it is running locally, it should not take that time. It just comes on a flash, right? And yeah, this has come up, and you can actually see that the console is visible, and you can actually go log in with the given ID. And this is basically a generic OS for us to do a sample login. Now, this is about the existing one. Now, when you want to do a login and create a new virtual machine, you go to this menu, you give a name, right? And then you go and choose that which image you want to deploy. So let us assume that we choose a template here, and then it takes the boot volume according to the OS standards, but anybody can go and customize it and choose to edit that, and say by default with this boot volume, it was 1 GB, but we prefer to make it 9 GB.
and we say the name of the boot volume to change it to something like the test demo VM, which we were creating. And it comes up with a storage policy for ease of management. I will show you from the admin panel what exactly it does, what is the significance of a storage policy, because a storage policy helps you to achieve a performance, as well as it is designed to make sure that we have proper redundancy mechanism built in for the virtual machine. I will show you that. Okay. Now, once it is done, we go and choose the t-shirt size, that whether it will be a small VM or a large VM or a medium size VM, whatever for that matter. So let me select small here, and then I need to specify but natural that which network it should go and deploy. And say I go and say that, okay, it goes there. Automatically the DHCP is selected, but if I need, I can actually go and uncheck that and give a manual IP address so that it can understand and place it accordingly if it is a manual IP is required. Now you can see user default security group is coming, and what exactly it is. This is basically the software defined networking and security part of it. And it gives the ability for admin to ensure the tenants can have micro segmentation implemented, and they can choose what sort of implementation they want to go with. Now, I will show you what is there inside a security group, what all things we can do, what all things we cannot do. So for now, I'm selecting the default security group, and we can actually change this assignment later on as well. So when we add the network in this and say done, then there are a couple of optional things which we may need to add. For example, the SSH key. In order to access, in some cases, we need to have that. And also, if we need any boot script after the VM build, any customization script that can be attached here. So in both cases, we can edit and add that if it is required, right? We can browse it and things like that. Now, the other option that we can choose is to enable the CPU and memory hot plugging. If I check this mark, then what will happen after the deployment? If I want to change the VM configuration, I can easily do that. If I uncheck that option, then I need to shut down the VM and then re-enable that option and then do it. So as you can see, the VM gets deployed quickly and the CPU and memory hot plugging is enabled. But if I need to make it disabled or change anything, the icon is basically disabled. As you can see, it is showing cannot configure CPU and RAM hot plugging while a VM is running. So we can do this change, but we need to shut down. So that's why, to avoid anything, the enable and disable part. Now, if we need to change the size of the VM, as you can see, the VM is now a small size, 1 vCPU and 2 GB RAM. We can go and live edit it and say from small, I can increase it to 2 and 4 gig, right? And when I add that, you will see this active becomes resize here. So it is resizing it. And after the calculation, now the small has become medium. And we can also do the monitoring, basic level of monitoring of the virtual machine information, that what is the CPU and RAM current utilization, and how the packet are flowing, what speed it is getting from the network interface, is in what is the drop rate, in case there is any storage read, write, what is that happening, what is the flash latency. So all of these can be monitored for a specified time frame, so that you can understand. Now this VM has been created very recently. If I go back to any of my older VMs, you can see that I have certain amount of data coming up,
and it is showing what kind of network activities were there, and what kind of IO pattern and things like that had happened for this particular VM. So you can actually not only create the self-service portal, not only just create, but it can manage anything for that particular environment for the user. Same way, a Kubernetes cluster can also be deployed, right? All we need to do is to provide a cluster name and choose the Kubernetes version that is there. Obviously, we need to provide a SSH key and choose which network we need to deploy. And we have the option of choosing high availability for the master node. If we don't select this, you would see only one master node getting created, whichever size we select, right? And then if we select high availability, then there will be 3 master nodes created for the high availability. The storage policy is still there. We can actually choose which one to use and what would be the disk size to start with. Okay, so it will be anything more than 3 GB and maximum 512 TB in this case. Same way for the worker group, we can actually go and select the worker group size. It can be anything from small, medium, so it has been templatized here for the end user, and I can enable auto scaling to have the minimum number of node and the maximum number of workers in that particular cluster. So once we do that, put a label and say create, it will get created. Now my environment lacks the SSH key part, so I cannot go and say create here, but all you can see that it is very simple and a menu driven, GUI driven deployment, and the entire deployment like the Kubernetes cluster and everything comes by default with a single ISO installation. So when you compare it with VMware or any other technology, they are all separate products which has been assimilated over a period of time in one single framework. But this is a homegrown, grounds up build application the environment, and that's where we do have this only through one single installation of Virtuozzo VHI. Now, I need to say close because that will not go and deploy. But if I complete that information, it will go and deploy. Plus, it will create all the associated requirements. For example, for a Kubernetes cluster, you need to have a load balancer to do the egress management. So that also gets created and things like that. Now, associated to the virtual machines, you can see all the images here, and this particular user doesn't have a right to automatically upload the images. Now I can go and edit the permission of this user, and in that case, this particular user can go and upload the images as well. Now these are only images which has been provisioned by the administrator, and now it can have only a look. This is how the permission has been set for now. We can do the volumetric management for the environment. For example, we created this VM now. This is the volume which is associated to it, as you can see. So we can go create a backup from it directly. We can also create a snapshot. We can see the details overview. We can change the size. So if a 9 gig is there and we want to increase it to 10 gig, we can do that. But as you can see the warning here that anytime you can update the size, but it is on the guest operating system, whether you can utilize it or not. So I can change it to 9 to 10, but like this particular operating system, Cirrus, it's a lightweight Linux variant, so it can directly incorporate that change on the boot volume. But if you go to any other Linux variants, you would see that you need to go to LVM and then actually change the
you can change the associated volume. So whatever you have added, you actually need to go and change that, and then only you can see those additional volumes, right? You have to go and invoke the Linux volume manager, and then you can do that. Okay. Just a moment, it's becoming slightly slow. So for time being, I'm actually stopping the video, and then I'm doing that. Okay. Thank you. Now. You finished your demonstration, right? Yeah, no, not yet. So I'm just quickly going through the network. No, why I disabled, because this was becoming slightly slow, and that's where I just disabled the video for time being. But you can see my screen, right, Thopam? Yes, we can see your Yeah. screen. Same way the user can go and see the network. It can create a virtual network by giving a name and giving the IP addresses, right? That what segment it will be. And then, you need to add the subnet, IPv4, DCIDR, that where it will operate from, give the allocation pool and the DNS name. So this creates a virtual network. Now, as you can see that there are virtual networks which are there for creating virtual machine internal to the environment, and there are also physical networks connected which can be utilized for these VMs to talk to the external world, right? And then how do you do that? You have virtual routers. So in a virtual router, you can see that you have internal interfaces. So if you add an external interface to that one, right? And then it will actually go and add that network. Okay. So then the router will have external gateway connectivity to this particular network. Now, if we don't want that, then obviously I can go and delete it from the virtual router. So as this actually explains that how easily you have a software defined networking integrated in this. Coming to the VPN part of it, the users can leverage this environment to create a VPN termination and add their own policies, change the authentication and encryption algorithm so as for the IPsec, and go and choose that, and then create that which router it will use. And the moment I add the local and the remote endpoint details, subnets, which I don't have currently handy, the moment you add that, you actually go and create the VPN configured and working for this environment. Okay. Now this is the VPN part of it. Same way you can see, you can take backups. So you can go and create a custom backup, right? And you can add which volume you would like to take a backup, and then you can do the scheduling that, okay, whether it is a monthly backup, or you can have a daily backup, or a specific day of a month, right? And the starting schedule should be there, and how many recovery point you can choose from. So up to 14 recovery points can be added to a backup, so that it can be have as much as number of points. So if you need a monthly, you choose that monthly and have 14-month-old backup. But if you need something like which is daily and all, so it will be daily backup. Now, the other thing I wanted to show you is the security group. As you can see, this is a default security group which we assigned to the recently created VMs. And these VMs are what rules they are using. So we can actually set default incoming and outgoing rules, and I can remove all of them. For example, I can show you the other policy. Here we have only allowed SMB and TCP port for inbound access, and for outbound we have kept all.
So that means that although no VMs are assigned here, but we can go and change that. We can assign VMs as and when required basis, so that we can put a name to this, and we can change the protocols. We can add something that, okay, I would like to now allow all TCP for this, okay, and for all the source. So then it becomes open for everything. Now I don't want to do that. I don't want to keep that. I just remove it. So everything is menu driven, and you can actually manage the software defined security also here. It comes with a beautiful product as a load balancer, which is used for various purpose, including the egress load balancing. You can enable active standby, and you choose which network it should work, and then you have the balancing pool to be managed, whether you need HTTPS load balancing or you want a HTTPS offloading, or it can be a pure TCP load balancer with a specific port in the front and the back. It does support least connection based, round robin based, and source IP based load balancing. And you can enable sticky session. You can choose which all are the members and which all CIDR. And it does come up with a health monitoring capability. So you can choose which things to monitor. You can have it TCP based, ping based, and you can have a particular URL to be monitored, right? So that you know that what would be the URL path and what would be the interval for checking the health. So all the parameters can be customized, and the load balancer can be efficiently utilized for all these internal delivery of network. And we can also provision a S3 storage to the end user, so the end user can come create a bucket in his name, and inside that they can actually go browse it, and they can manage their own bucket policy. So as you can see here, they can upload a JSON file directly in case from their machine. They can also use a statement to do the policy building. So these are all S3 compatible statement types. So you can have anything in terms of allowing and or disabling them. So you can see there are whole sorts of policy-based management, GUI-based policy management for the end user to actually consume it properly. And you can have conditions also here that, okay, this should meet that particular value where the string equals to that, then only it is applicable. So all these kind of policy-based management can be done for the S3 object storage, which is provisioned for a particular end user. So this is where it is way ahead from any other competitive open source based product or even for enterprise products. Now I quickly switched to the admin portal so that you can also see that there is a ease of management from this environment. So here the dashboard is much more informative, and the admin guys can actually go and see a lot more information in terms of the services availability, in terms of the chunk server health, in terms of the physical space of the environment, and it can also invoke a Grafana dashboard, which Topong mentioned, that it comes with a monitoring and management with Grafana and Prometheus reporting. And as you can see, this is actually a whole lot of information, but more applicable during the troubleshooting and a very specific purpose, that what all things are happening in the environment. So in case there is a packet loss and things like that, you can check that for a particular network. You can see this is like the storage network packet rate, so you can dig deeper, and you can also go and change the configuration, who all users,
and what all for example, you want to send the email, so you can actually notify here and add them for the alert mechanism, right? Who all would go, who are the contact points, notification policies, all of these things can be done and managed from here on the same environment, right? Next comes the alerts. So any alert in that environment is highlighted here, and the moment you address them, you actually go and create something, and then it will also remove from here. So the warning and critical alerts, the moment you actually address them, they would go and get vanished from here. The admin can also have all the security log, that what all things are happening, and you can see that, you know, whatever we done in the DC demo ID, that demonstration ID, it is still created. Like you can see that we created the test VM with a compute, and which flavor we selected, and then what is the volume name it got created. So every information is captured here in terms of the environment. When it comes to manageability, we have two main offering, the compute services and the storage services. As Topong showed you in the presentation, that there are various deployment options. So one was only pure compute, another was only pure storage, and the third one was a combination of both. So that's where, from the administrative point of view, you actually can go and see that the manageability from here for compute and services, storage services. Again, when we come to compute, it shows the default information about the compute environment. It shows which all nodes are there, what are their roles, and then what is their current compute services, right? As Topong might during his presentation mentioned, we use a OpenStack framework. So that's where you see Neutron, you see Cinder, you can see Nova. So all of these are available, and they are they're available to be verified. What is the current status? How many virtual machines are running? Is it really healthy? In case there is anything in terms of what is the overcommit ratio of RAM and CPU, all the details are there in the environment. Same goes for virtual machine. An admin can see all the virtual machines. They can also set all the images, and then allow any image like this image every time you see whether it is shared or not. So if I say no to it, then that image will not be visible to the projects, like the tenants, right? We can also go and set the flavors. We can say create flavor and put the memory and vCPU as per our own wish, and that becomes a flavor here. So mostly we have covered 1, 1, 2, 2, 2, 4, 4, 8. So if you need anything in between, for example, you need something like 3 vCPU and 8 GB of memory, you can actually go and create one, and that will be accessible. The SSH key management can be done from here. So the moment we add a SSH key, then you will see that the same thing can be accessible. Like the moment I put a key value generated from a VM or somewhere, and then the same thing actually goes and becomes available for the users to consume. Okay, then you can see that all the network for various tenants are accessible here. The security groups, as we discussed, the security groups are there. So these were like in that particular environment. And then you have the floating IP management, the router management, right? One of them were like the one which we were doing, this one. So you can actually enable, disable, so you can edit the gateway. Everything can be managed from here. The ports which are in use for the various purposes can also be referred here for
the purpose and the IP addresses, the load balancers, which are there already in use in the environment for a particular project. You can see that there are listing for the VPN only if it is created. You can see the storage reference. Now this is how you see the storage here for all the VMs. Two important thing here, please pay your attention. One is that how and why we create a storage policy. As you saw that a default storage policy was coming up. So storage policy is primarily to ensure that the VMs are copied and the data is replicated between the nodes, and you can actually choose the replica copy numbers, whether it is 2 or 3 replica, to be on safe side. In a 3-node cluster, we typically go with 3 replica. When it is a larger number of node, we can go with anything like having erasure coding starting from 3 plus 1, giving 33% overhead, and rest would be more efficient in terms of the high availability, like 5-node gives you a 2-node failure redundancy. So all these functionalities are managed through the policy. So it's the environment is completely policy driven. You can set IOPS limit, you can set bandwidth limit for the environment, and then that same will be applicable where you apply it. So it can be the local storage cluster and it can also be for the external storage cluster, but we cannot control the external storage apart from the performance, the IO and bandwidth part of it, because that is something a functionality of the storage themselves, the external storage themselves. Now, the other thing which is important in this storage management is how do we manage external storage. So you can have the multipath configuration, plus you can actually add any external storage to this environment. Let's assume that we have a fiber channel storage externally to be added. So you can go give it a name, and then because we have these two types of storage handy, we have created a direct interface. Let's assume it's a NetApp storage. So all you have to go and give the management IP, give the SVM name, the NetApp login for once, and then it is connected. And if you have any other volume driver related information which is specific to that model, you can actually go and specify that to be considered along with the environment. Now, if it is not with Dell or NetApp, then obviously you can go with any OpenStack compatible storage, and then you can again go and choose the volume driver based on the storage. So assume that, okay, this is something like say the Nimble storage, and then you go and choose the volume driver, and then and the other parameters for the driver secret information. So then so this is about the external storage. Okay, and just a moment. Okay, and then we go for the backup part of it. We saw that when you schedule any backup by any users, they are actually visible here, and then how many recovery point it has created, what is the project, which all volumes needs to be backed up, and things like that. It shows all the Kubernetes environment deployed. Now we come to the storage services. We can set the S3 also for the nodes to be utilized, the users, the buckets, and all the setting associated to in terms of the storage policy, the DNS management, the protocol management, and so on and so forth. Right? In the interest of time, I think I should go and quickly show you. These are the nodes, and then when I click them, you can see the disk which are there in their purpose.
what are their network interfaces, and we can actually create bonds and then associate to a particular network. You can see internal storage, compute, management, and all these things. And these networks can be mapped through a distributed switching here for a specific purpose. For example, you can see this internal management, storage, all these networks are there, and we can go and say assign to network. Say for me, compute API is now in management network. If for some purpose I need to assign it through another network, I can do it from here. So this is how you use a templatization mechanism. And then for example, VM public, this is basically the application traffic, and we have selected 3 network for the same purpose, right? And we can actually go and see that we want to add anything else, we want to remove something. So based on the need, you can assign them for some specific purpose. You can see that the storage network is actually utilized by storage and also for some specific services like the iSCSI, S3, and so on. So these things are where you put all the settings, and rest is you have the add-on settings, you have the license management together over here, you have the projects. This is where you do the tenant management. And like I logged into this particular tenant with this particular IDDC demo. So this is, I am just coming back and showing you that, okay, see, this is basically the user which had one project to log in, and then I can go and manage other project also from here. And this has a role of demo project member. And when I see the projects, this is the project, and I can show you that I can manage the quota, right? You can see the vCPU is 9 and 32. Now, when I go back to the console and show you the main, can you see here the 9 is the total and 32 is the total memory that is being given to this project. Now, if I go and change it to say something like 12, and from 32 I change it to 16, say 18 GB, right? So I'm reducing one and increasing one, and then I say save. So that means the quota gets updated for the environment, right? I can go to quota and see 4 by 12, 8 by 18. So the moment I refresh this particular screen, you would see that the values would change dynamically because we have controlled it. Now you can see in place of 9, it became 12, and in place of 32, it became 18. So whichever way we want to control the project, we can do that live, and we can integrate any other OpenID enabled identity provider. We can change the branding. We can allow CPU memory hot plugging. We can enable S3 access. So all these things can be done. So as for the system management, you have the management node high availability, database backup, email notification to be enabled from here. You can do self-service portal related settings, that what kind of logo and things like that would go. And you can have the storage encryption to be enabled here with a specific tier or not. You can enable SNMP trap so that it can go to a specific IP address, a port number, and for a community, it goes there, right? So all these settings are there, and Ahmed mentioned about updates, seamless update within the environment, which otherwise you need a separate tool. Here you can see that it is actually integrated. It does check about the current version and the update status in case there is everything updated, so it doesn't show any update available. If there is anything available, then it will show the recommended version and the impact of the update. So do you need to take that offline? Do you just fence that server? So that thing comes up here, and you can do that very easily.
So I think this is primarily what I wanted to demonstrate you, the admin portal and the SSA, the self-service portal. So this is how it is now. I think just on time, and I stop my share and over to you, Topong, for any questions or anything on this further. Okay, thank you so much for your wonderful demonstration คุณเทพจิตเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกลับมาดำเนินเนื้อหาต่อนะครับหลังจากคุณเทพจิตได้โชว์ให้ทุกท่านดูเรื่องเดโมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่อง Special Promotion นะครับเพราะว่ามีหลายท่านสนใจเรื่องราคาแล้วนะครับก็เลยอยากจะขออนุญาตเอาข้อมูลตรงนี้มาเรียนให้ทุกท่านทราบนะฮะขอสลับไปให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับน้องปุ้นครับช่วยพรีเซนต์หน้านี้ให้หน่อยครับโอเคครับได้ยินเสียงชัดไหมครับชัดครับชัดโอเคขอบคุณครับพี่ต่อครับผมณัฐพัฒน์นะครับเป็น Product Manager จาก SAS นะครับดูแล Virtuozzo นะครับก็เห็นหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับคิดราคายังไงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัว Virtuozzo นะครับมีแค่2แบบเนาะมี VHI ที่เป็น Compute กับ VHI ที่เป็น Solid นะครับถ้าเป็น Compute เนี่ยก็จะคิดตามจำนวน Core นะครับที่พี่ต่อแจ้งไปแต่ถ้าเป็นinternal storage เนี่ยก็จะคิดตามจำนวน capacity นะครับที่เป็นusage data นะครับทีนี้ในโปรโมชั่นนะครับจริงๆเพิ่งลอนช์วันนี้เลยสำหรับคนที่มาเข้าร่วมเว็บบินาร์วันนี้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นที่ขายเป็นแพ็กเกจบันเดิลเลยนะครับก็เป็นรุ่น starter นะครับซึ่งราคาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย 3,000 เหรียญเนี่ยจะเป็นราคาต่อปีนะครับเป็นราคาถึง end user ก็คุ้มค่ามากนะครับโดยสามารถที่จะรองรับถึงสูงสุดถึง128 Core CPU นะครับแล้วมี Solid แถมให้ด้วยอีก15 TB นะครับราคานี้รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับแล้วก็สำหรับ5 ที่นะครับที่ซื้อมา5 ที่แรกนะครับทาง Virtuozzo เขาใจดีครับเขาแถมเป็นตัว deployment ให้ฟรีด้วยนะครับซึ่งปกติจะเป็น service ที่ขายแยกต่างหากครับแล้วก็ถ้าต้องการรู้สึกว่าซื้อ1 ปีไปมันถูกมากๆอยากจะซื้อ3 ปี 5 ปีนะครับถ้าสมมุติซื้อ3 ปีก็จะ discount เพิ่มอีก 5% ถ้าซื้อ5 ปีก็ discount เพิ่มอีก 10% นะครับโปรโมชั่นนี้จะมีถึงวันที่31 October นะครับก็มีเวลาสินใจอีกประมาณ2 เดือนนิดๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะส่งโปรโมชั่นนี้ให้ถึงทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาจอยวันนี้นะครับแล้วก็หากต้องการเดโมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเมลลิงก์สำหรับดาวน์โหลด trial license ให้ด้วยแล้วก็หากต้องการติดต่อเนี่ยครับตามลิงก์แนบนี้นะครับหรือถ้าเดี๋ยวเราส่งให้ตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับหรือทั้งการสอบถามก็ส่งอีเมลมาที่ Virtuozzo พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ virtuozzo@sasthai.com นะครับ virtuozzo@sasthai.com นะครับสามารถส่งเมลมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าหรืออยากจะนัดเข้าไปอธิบาย Product เพิ่มเติมหรืออยากจะ deep ข้อมูลมากกว่านี้นะครับสามารถcontact มาที่เราได้เลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวจะมี Q&A หากใครมีคำถามก็พิมพ์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทยอยตอบขอบคุณมากครับพี่ต่อร้อยคครัรับขอบคุณครับน้องปุ้นขอบคุณสำหรับข้อมูลราคาพิเศษนะครับโดนใจมากเลยครับอันนี้เซสชั่นถัดไปนะครับจบแล้วนะครับก็เราจะปิดท้ายด้วย Q&A นะครับบังเอิญผมเห็นมีคำถามเข้ามาในแชทไลน์ในแชท